Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugün aylardan Nisan, günlerden Muhammed. 571'in Nisan'ı da zulüm ve cehalet yağmurunun hüznündeydi. İnsanlık maddi ve manevi hastalıkların pençesinde, uçurumun kenarındaydı. Ve sen geldin. Bahar yüzünü gösterdi. Hüzün yerini sevince bıraktı. Kuraklık bitti. Bolluk ve bereket geldi. Ama bugün hüzün tüm cihanı kaplamış. Mazlumların ahı gökleri delmekte. Savaşlar, zulümler, hastalıklar, şeytan mücessem bir virüs olup kalpleri ve beyinleri işgal etmiş. Nefis hastalığı salgın gibi tüm küreyi sarmışken, maddi hastalıklar da tüm cihanı zapt etmiş, imtihan sebebi olmuş. Maddi ve manevi salgınların girdabında kaybolan insanlığa yeni bir Nisan, yine sen lazımsın ya Muhammed. Gel, gel ey can Resul. Betenabe rehberimin, betenabe evinemin, ey serdarimin. Dünya tiji zulümdü be, katildi be, mirindi be, talandı be, veyrandı be. Lebeli azadi betenabe. Eşdi be, elemdi be, jandı be, nehoşindi be. Lebeli ya Muhammed, şifa betenabe. Jehevketindi be, behevketindi be, durketindi be. Lebeli vahdet gıhaştın, vuslet betenabe ey can Resul. Bitedgijin hev evindar, kondibin li meydanan. Hevardikin dıkêrin dibêjin, ey azîzê dila, ey roniya çava. Devere, dîsa were, ümmet muhtacê te ye, insaniyet muhtacê te ye. Lewra jiyan betenabe, ey şifayê hemû êşa, ey can Muhammed. Evet, şu anda ekranları başında bizleri izleyen aziz peygamber sevdalıları. Biliyorsunuz Peygamber Sevdalıları Vakfı geleneksel olarak her yıl Nisan ayında Mevlid etkinlikleri düzenliyor. Hazreti Peygamber'i anlama ve sünnetini yaşama adı altında Mevlid etkinlikleri düzenliyor. Bu yılda örnek aile rehberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem temasıyla biraz da buruk bir şekilde bu etkinlikleri düzenlemeye çalışıyoruz. Malum olduğu üzere tüm dünyada ve ülkemizde yaşanan Covid-19 salgını bir araya gelmemizi engelledi. Ama bizler peygamber sevdalıları olarak hem bir araya gelmemiz noktasındaki engelleri bir nebze de olsa kaldırmak ve hem de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hep beraber anlamak, hep beraber yad etmek için medya mevlid buluşmaları tertipledik. Umarız ki Rabbimiz kendi katında bu etkinlikleri kabul buyursun ve bu vesileyle bu salgın, bu hastalık musibetini bir an önce def etsin. Ki bizler inşallah yine meydanlarda Muhammedi sevdayı, Muhammedi coşkuyu tekrar haykıralım. Bu vesileyle örnek aile rehberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem temalı medya mevlid buluşmanıza hepiniz hoş geldiniz, safalar getirdiniz efendim. Evet, biz meydanlara alıştık, sizler de meydanlara alıştınız biliyoruz. Şu anda ekranları başında bizleri izleyen bütün peygamber sevdalıları şu anda büyük bir coşkuyla bekliyorlar, coşkuyu bekliyorlar. Coşku başladı inşallah.
Bütün sıkıntılara, bütün hastalıklara rağmen biz bu coşkuyu evlerimizde bu sene inşallah yaşayacağız. Şimdi programa geçmeden önce ben kısa bir şekilde programın akışını arz etmek istiyorum. Bu etkinliğimiz bütün güzel etkinliklerde olduğu gibi Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacak. Ardından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için Mevlid okunacak. Özlem Ajans sanatçılarımız sahnede yerlerini arayacaklar ara ara. Bir defada değil, bölümler halinde inşallah yerlerini alacaklar ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için bestelenmiş güzel eserleri seslendirecekler. Aynı zamanda örnek aile rehberi konulu konuşmalarını yapmaları üzerine, Kürtçe ve Türkçe konuşma yapmaları üzerine hocalarımız yerlerini alacaklar. Son olarak yine güzel bir dua ile programımızı nihayete erdireceğiz. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim'e geçmeden önce birkaç hatırlatma da yapmak istiyoruz. Özellikle bir hashtag çalışmamız var biliyorsunuz. Bu Mevlid etkinliği, medya Mevlid buluşmaları üzerine bir hashtag çalışmamız var. Şu anda yani saat 21 itibariyle bu hashtag çalışması başladı ve ismi de Alemlere Rahmet Hazreti Muhammed. Alemlere Rahmet Hazreti Muhammed adıyla bir hashtag çalışmamız var. Özellikle sosyal medyayı kullanan bütün peygamber sevdalılarına buradan sesleniyoruz. Bu hashtag çalışmamıza siz de hemen katkı sunun. En azından Muhammedi sevdayı bu alanda da ne kadar güçlü olduğunu herkese, bütün dünyaya gösterelim. Bir diğer duyurumuz da bir WhatsApp çalışmamız var. Evet, bu sene meydanlarda değiliz ama evlerde o coşkuyu yaşayacağız dedik. O coşkuyu yaşarken çektiğiniz fotoğrafları da birazdan ekranlarınızda göreceğiniz WhatsApp numarasına gönderebilirsiniz. Biz de bu görüntüleri, bu fotoğrafları inşallah buradan paylaşacağız diyelim. Bu hatırlatmayı birkaç defa daha yapacağız inşallah. Şimdi Kur'an-ı Kerim tilavetleri için Sayın Ömer Akgül hocamızı huzurlarınıza arz ediyoruz. Buyurun hocam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال
صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم. الفاتحة. يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا عبد الله الصلاة عليك والسلام عليك الصلاة عليك والسلام عليك. Evet, Kur'an-ı Kerim tilavetlerinden ötürü Sayın Ömer Akgül hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kendilerinden razı olsun. Ey mizginamın, ey yaremin, girani dibe, xezani dibe, dil dişke, tijje kulü dert dibe, göhker, zaman lal dibe, yar diçe, bira diçe, kalp birindar dibe, beguman tevi her giraniye jiyan dibe, be dibe, be bav dibe, lebeli be tenabe ya Muhammed. Devran kalbe insan hişyar dibe, liber zulmeti şurkşandın dibe, merkhas radibin piya zulmet veran dibe, agit serhildidin khort qiyam dikin, lehev dicvin Müslüman, lehev dicve ümmet, mazlum eid dikin, zaruk nagrinlik olan, hak licite
adalet be. Lebeli be rehberi hak ve adalet nabe. Vere serdarimin, vere hayalimin, vere xevna şevimin, vere penc vakt duamın, vere levra bete nabe. Beli vega jibu mevluda nebi em mevlud khanan daveti peşberi vetkin keremkin. Ya Resulena, Ya Habibena, Ya Nebiyena, Ya Mevlana. Esselatu aleyk vesselamu aleyk. Esselatu aleyk vesselamu aleyk. Ya Seyyidena, Ya Şefi'ena, Ya Tabibena, Ya Mevlana. Esselatu aleyk vesselamu aleyk. Esselatu aleyk vesselamu aleyk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه بجمر حمد و ثنای قلب و جان امددن بوی خالق کون و مکان وی به انسان دای زانین با کرم خوندن و هم حکمت و علم و قلم اول و هم آخر رب عظیم هم علیم و هم کریم و هم رحیم مالک افلاک و اسمان بحر و بر رازق جمله هین رحد بر ام تمام آنین وجود بقدرت جن و انسان وی به اسم رحمت نعمتا خوش ام کرن که مسلمان هم محمد سرسر مکر شوان بوی هدایت دام قرآن کریم رهبر چون صراط المستقیم ای خدای به شریک و به مکان تو به ایمان نهیلی تو زمان دور نکیمت صاحبن که ام بجین یک دم یارب جدین خوی مبین مهبکی یارب ج اهل پر وفا تابع ریکا محمد مصطفى شاشنکی مجور یا تا آخرته طاهرن ام ناف جنان و جنته امش عشقا جان و دل با خوش کلام هر ببیجن الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله
اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. باب أحمد عبد الله نوجوان لايقنا بمحمد بربشان رندو لو هاتي قلق بو بحساب بندا بعاري وكاري خراب وصف عيبه لو لدوراوي نبو لو كنورا أحمد باك بيربو پر شیرین بو برد لبابه خو او سد دفدا بود بر جانه ویلو بیر بو عبدالمطلب لوی دزان هنکر خوی زوج عبدالله جان خواست کجی رابی نجن کی پر دلال هم جمالک پر عسیلونان حلال ناو تمام قیز رند مکیا جرم ناسب دی که چاوب مالیا آمین پاک و تمیز بو بقدر هم اصیل و نازنین و معتبر پر شرف دای خدای لا مکان و نخنجی والد جمله جهان رابو عبدالمطلب کر کاروبار دعوتک گل کی مزن چکر جوارم خلق مكة تبدهات دعوته هم نكاح وان برن وساعته بار نور سربوك وزابا ودمي ضام لك تسبيح رب عالمين پر بقدر اول بار بهر دوزات لو جوان شبويا فخر كائنات او مشرف بون بنورا احمدي داي وان اولو خداي سرمدي بوري ششمه سر وصالا هر دكان او سعيد بن بشبو روج هر زمان ليكو زابا شو ديار غربتي آمين بحمل خمادر حسرتي چوکی هات کاروان شام داهره بوی ببینی حوجین مال دایره لنبو قسمت وری او بر بمال لو نخوشکت مال مدینه بمجال خلق كاروان شو بركت دل بجان مال عبد الله حد نبعي شاقران وقت كاروان هات مالي او نهات وين مادي بابو ديار ولاد چنگی بازرگان کاروان دا خبر کت یا حزن خاندان لو بقدر لو زحارز چوی یسری بجمال لی بگریا او تنیحت بهبال همج عشقا جان و دل با خوش کلام سر محمد الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله عيد وججن لعالم ضايروج الصلاة عليك والسلام عليك حتى دنيا مصطفى لو ست بيروز الصلاة عليك والسلام عليك ست بيروز هاتوايا مزقيني براز الصلاة عليك والسلام عليك ست بيروز هات خاتم پیغمبران الصلاة عليك والسلام عليك ست بيروز هات رهبر و امته الصلاة عليك والسلام عليك
هات إمام وبيشيوان دولته الصلاة عليك والسلام عليك ست بيروز هات عافي طباهر هيام الصلاة عليك والسلام عليك مرحبا أي مزهر وحي وكلام الصلاة عليك والسلام عليك ست بيروز هات سرور مال السلام الصلاة عليك والسلام عليك ست بيروز هقدام أبشير خلاص الصلاة عليك والسلام عليك سر خير بأبو هارو أبنورو الصلاة عليك والسلام عليك ست بيروز ست بيروز ست بيروز الصلاة عليك والسلام عليك أمجي إشخا جانو دلبا خوش كلام الصلاة عليك والسلام عليك حربي بيجن الصلاة والسلام الصلاة عليك والسلام عليك. الفاتحة مع الصلوات. اللهم صل على سيدنا